Si Zyra Jane Lucena pabalik-balik na sa ospital antes magbunag sang iyang second baby. Sensitive ang iyang pagbusong. January sining tuig, pinsar niya anay. Pa-preterm labor na siya, 27 weeks pa lang si baby. Kaysa January, na-admit ako sir 1 week for preterm labor. That was 27 weeks pa lang ginabusong ko. So, though I was under bed rest for 2 months. Sa duwa ka bulan, nag-bed rest siya. Kung magkaon, kag kung magbanyo lang gid negatindog siya. Sa March, pensar niya anay, preterm labor na naman liwat. Nagamba ko sila nga ma-hospital na kay do time ko every 5 minutes ga-contract din siya. Base, wala magwa na gid. So, siling ko, base, preterm labor lang man, ma-admit lang ko okay lang for 1 week naman. But pagka-kadto ko nang hambal ni doctor, i-try niya ko no stop ang labor. So, nag-injection siya danay duwa sa ako. Hindi gid mapungga, nagwa na gid. So, oo, kay may opening na ko 3 centimeters. Ginbunag niya ang iyang second baby sa March. Kung natabuan nga preterm labor, hindi pa ready si baby nga magwa. Delikado pang iyang sitwasyon. Preterm ang baby, wala pa na-develop. Na-develop na ang may kompleto na tanan, ang organs, kompleto, pero hindi pa mature. At least hindi pa siya pwede kagwa sa sagwa, kaya hindi pa siya ready. Ang lungs, heart, hindi pa ready. So, ipalaputong tagin sa 37 weeks to 40 weeks para na ang tanan ready. Pati physical, pati lungs, sa internal, kompleto. So, ang March ni ma'am na labor is safe? Okay na sa 36 going 37, okay na siya kaya na dugay pagka 1 day, 2 days, 37 weeks. Safe ka bunag ni Zyra ang iyang baby. Okay, sa January, butangan na siya nga daan steroids, inject na sa akong steroids sir kay for the ng preparations ng lungs ni baby in case magwa to siya 27 weeks last time. Galing, however, na-save siya, na-prolong. So, sang nakagwa na siya ng oxygen sa danay kaya hindi siya maka-breathe na siya lang. Gani antes pa man nag-labor, ginplastar na ni Zyra ang tanan. Gin-avail niya ang promo sa Riverside Medical Center nga 33,500 pesos nga Caesarian package. May kaugalingon siya nga private doctor kag ang mga kinahanglan nga bulong ni baby na include na diri sa package. Para sa iya, dako nga bulig ang ini nga package ilabi na nga sa parehos niya nga gwa sulod sa ospital. Dako gid sir kay di pareho sa akon nga subong nga year gwa sulod kami sa ospital. Ara lang kampante ka nga kung ma-hospital man gid, hindi ko bala matamaan nga gapaminsar ka na sa patient mo. Paminsar kapag gid sang ibayad mo. Di ba usually ang iba nga tao hindi na lang magpa-hospital tungod nga mahambal sila nga ay dira ang hospital ka mahal or what. O sa diri naman ng hospital ka lagyo. Damo sila ginapaminsar pero syempre unahon gid for me ang health bala. Dito kagit sa hospital nga masaligan mo, mabalaan mo bala nga i-answer gid ang imo needs, tapos maayo kung gid ipagwa. Kung mayara ka makabulig sa mga amo na nga benefits, ara balang hindi ka na magduwa-duwa. Mas ginpabarato sa Riverside ang packages para sa mga mommies para mabuhin-buhin na ng ilang stress. Para mapahapos ang pag-avail sang barato pero di kalidad nga serbisyo. Yes, may ara kita sa aton ginatawag nga ward nga package. Amo na siya ang sa aton house case ng mga doctors. Bali ang aton nga for normal delivery we have 14,500. And then ang aton nga cesarean section will be 26,500. So both mother and the baby pasok na sila sa aton ng maternity package kung mag-under sila sa house case naton. So ang inclusion sila, we have our basic na mga vaccines. Ang aton hepatitis B, vitamin K, BCG,
aton na newborn, expanded newborn screening, and our newborn na hearing test. Same man na siya, Sir Ming, sa aton nga private. Kung may ara ka private Nga nga, ibuya. yes, nga mga OB-GYNE, may ara man sila package para dira. So, ga-start na siya at 18,000 ang normal delivery, tapos ang aton nga CS para dira is 33,500. Same sila inclusions, but then excluded na ang aton professional fee. Itungod nga may private ikaw nga doktor. So, magkabay ka nga private nga doktor, you have your own nga OB-GYNE, you have your pediatrician. Okay. Di kung i-CS ikaw, so ma-additional kita for your anesthesiologist. Pero may mga best man nga nagasobra diri ang bayaran kung may mga additional needs na ang isa ka nanay o ko ng baby sa pag-labor. Mga medical services nga wala madala sa basic nga mga packages. Gani para kay Zaira, dapat preparahan gid sang couple permi ang galastuhon sa pagwa ni baby. Hindi mapaktan nga may mga dugang nga mga balayran bisan pa nga na-avail ang package. First, financially, na-plan na gid kung ano Yes. ang imo wow. Then, manigana gid, kaya hindi na mabalaan. Kung along the way, kung basta mabudlayan ka bala, ng at least, hindi ka na maminsar nga, galibor ka na, kapaminsar ka pa kung anong ibayad mo. That's why, dapat, ka na gid, prepared ka gid. And then, pili mo gid ang hospital nga, pero diri. Kamano pati masuggest ko niya diri kaya. Kasi syempre amo na ang bago ko hindi ta pag-compromise ang aton nga health. Kaya syempre lives ta na ang nakasalalay da. So dito ta sa may quality kag masalingan mo gid. Masobra sa 3,000 pesos lang ang excess niya nga nabayaran, magluwas sa iyagin avail nga package. Gani importante ang prenatal para samtang temprano pa na monitor na nga daan ang kahimtangan ni baby. As soon as you know that you're pregnant, from the beginning, prenatal siya. Checkup is the most important thing. Tapos prenatal, hasta sa end of your pregnancy nga, hasta sa magbata. Tapos postpartum naman, i-advise naman ko. Pero ang amon ng ako lang concern sa mama, iyagi siya health ang iyagi siya taker. Kiti ang health sa baby kasi Sa lalay, sa yes, Priority. kung healthy si mommy, healthy si baby. For more inquiries sa mga maternity packages for mothers, i-contact lang ang number sa ibabaw sang screen.